Siapa nih yang sering buka kulkas dan langsung bingung mau makan apa? Mungkin isi kulkas kamu mirip-mirip gini deh, penuh dengan makanan praktis buat ngemil. Ini dia nih, tampilan kulkas yang penuh dengan makanan ringan yang siap disantap kapan aja. Ada mie instan, kacang-kacangan, dan beberapa minuman yang bisa langsung dinikmati. Memang sih, nggak harus selalu penuh dengan makanan berat. Yang penting, ada stok buat ngemil sambil nonton atau sekadar ngadem. Kalau kulkas kamu isinya apa aja? Share di kolom komentar yuk. Siapa tahu ada ide makanan enak buat disimpan di kulkas.